Automat vrši funkciju uzubljivanja zupčanika anlasera i zamajca vozila. Kada se ta radnja desi, zatim spaja struju na četkice koje onda pokreću rotor. Vrlo često stradaju kontakti automata koji se spajaju. Čest kvar se prepozna po zvuku koji klikta, a ne pokreće vozilo. Automat se po pravilu menja kompletan, dok kod nekih japanskih i američkih vozila se menjaju samo kontakti. Nosač četkica. Četkice su grafitno-bakarnog sastava i one prenose struju na rotor, kojom prilikom se rotor vrti. Na vozilima ima raznih dimenzija i u setu ih ima od 2 do 12. Na vozilima obično od 2 do 4, dok na mašinama zavisno o veličini i snazi anlasera ima i više. Reduktor. Svi novi tipovi anlasera imaju ovakav prenos, dok kod starih tipova nema. Funkcija ovog prenosa je da se rotor vrti brzo. Dosta puta se menja kruna tog prenosa jer je najčešće izvedena u plastici pa se istroši ili popuca. Bendix putuje po osovini rotora i uzubljuje se sa zamajcem vozila. Bendix ima u sebi kvačilo koje služi da kad je motor pokrenut, to kvačilo otpusti i zupčanik se vrti u prazno, tako da bi se mogao vratiti u početni položaj. Dosta čest kvar Bendixa je da okreće u prazno, proklizava i motor se ne pokreće da bi upalio. Rotor. Ne tako često, ali bude potrebno promenuti rotor. Zna se dogoditi pogotovo kod većih dizel motora da jednostavno izgube u spoju između lamela i jednostavno anlaser ne radi. Ili ako je puno forsiran verglan, onda izgori izolacija lak i dođe u kratki spoj. Prilikom servisiranja anlasera potrebno je obraditi kolektor po kojem klize grafitne četkice da bi imale bolji kontakt i da bi se ravnomerno trošile.
Prednja dekla, osovina reduktora i zadnja dekla imaju čaure u kojima klizi rotor. Ukoliko su te čaure istrošene, rotor zapinje za držače statora, pa se stvara otpor.